Per signum sancte crucis de inimicis nostris, liberanos, Domine, Deus noster, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Credo in Deum, Patrem omnipotentem, Creatorem Celi et Terre, et in Iesum Christum, Filium Eius Unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortus et sepultus, descendit ad inferos, tertia die resurrexit ad mortuis, ascendit ad celos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, indeventurus est judicare vivos et mortus, et in Spiritum Sanctum, Sanctam Ecclesiam Catholicam, Sanctorum Communionem, Remissionem Peccatorum, Carnis Resurrectionem, Vitam Eternam. Amen. Pater Eterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem, dilectissimi fili tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pater Eterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem, dilectissimi fili tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pater Eterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem, dilectissimi fili tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris,
et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pater eterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem, dilectissimi fili tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pater eterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem, dilectissimi fili tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris, et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, miserere nobis et totius mundi. Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, miserere nobis et totius mundi. Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, miserere nobis et totius mundi. O sanguis et aqua, cui ex sacratissimo corde Iesu effluxistis, ut fons misericordiae pro nobis, in vobis confido. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen.